Esto es una bomba que va a flotar. Esto es el buen estabilidad. Arranca la una, arranca las dos, y arranca las... Y en la carta de documento, ¿a nombre de quién? A nombre del padre y del hijo. A nombre de Diego, Gabriel Robot. Ah, encima le mandan la carta de nombre. Robos, Gabriel Gaby. Le mandan una carta de documento a de 5 años. Sí. Asociación Mutual SAC. No, un segundito no. Un segundito ya pasó, porque soy un reloj, estoy contando segundos. Un segundo, ya está, arrancamos. Muy bien. Su nombre, López. Buenísimo, es la